Jaz mislim, da moram povedati pač mojega najljubšega. Tvojega najljubšega. Ja, brez vez, da kompliciramo, ker ta vedno zapade. Aj preverjen. Okay. Ja, ta je preverjen. Ja. Pač tak malo živalski, ne vem. Ja. Se srečata žirafa pa ješ. Zmerja ješ, stari, zmerja ješ. A je to? Ne, više, okej. Prav, žirafa. Ja. Ej, ješ, kaj ješ? In on nazaj. Ej, žirafa, kaj je žirafa? Okay. To je tvoj best. Jaz ne vem, kaj ne, to sem rešil. A bi si štekala, dvojba. Zato pa si pripravnica, vidiš? Okay. Ti bi mogo imeti svoj stand-up, presežem. Pa sam To te je kanarijas. Oh my god, jaz nisem mogel dihati, to sem se smejal. Ja, pa se ne treba. Si spremenil Si barvo. ovo rdečo, Jaz razmišljam zdaj v prohodu, recimo v naslednjem komad ali pa karkoli. Na nič biti 1-300-300 pošiljate svoje glasbene želje, ampak... Imaš kakšno idejo? Ja, ampak kje živijo žirafe? Kje živijo žirafe? Je v Afriki. A so v Afriki? To. A je to, mislim... A prav to si izbral? Nisem si izbral, to je bila edina, ki sem jo imel v glavi. To je vse. To je to. Na to šalo je Vidiš, to. zato si pa ti sam gospod radio, a ne? Ja. Šalo, ja. Bloody fight.